Hepinize merhaba Plus takipçileri, bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas serisinin 4. videosunu videosunu çekiyoruz. Eğer videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak bana yardımcı olabilirsiniz ve sol alttaki önceki butona tıklayarak da GTA San Andreas serisinin diğer videosuna gidebilirsiniz. Şimdi nerede kalmıştık biz? En son sürüş. Freddy'yi öldürememiştik. Onu bir öldürelim. Onu bir halledelim. Onu bir halledelim. Onu bir halledelim. Onu bir halledelim. Oğlum bunlar hepsi korkak la. Bir yumruk atıyor mu kaçıyor. Sweet'in kızı. Telefoncalar. Of. Ya her seferinde bu Sweet'in arkasını ben topluyorum. Yemin ediyorum bıktım. Arkasını toplayalım. Bekler misin? Arabanı çalmak suretiyle alıyorum. Adamdan istesek verirdi. Direkt yumruk atıyoruz yani, başka bir şey. Bir saniye. Ha. Şimdi şöyle bir dönüş. Benim sürüşüm kötü. Hepinizin aşina olduğu gibi sürüşümü kimse beğenmiyor. Haksız da değiller. Şimdi araba Şimdi bunları bir ezelim. Ezmeye çalıştık da pek başarılı oldum diyemeyeceğim. Kaçsak iyi olur çünkü araba patladı. Şöyle şunu da vuralım. Lan. Oh. Öldük la. Vurma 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 vurma. Ölüyorum zaten. La vurma. Allah benim belamı versin ya. Harbi belamı versin. Çok iyi ya. Şimdi bir tekrar Grove Street'e gidişin yoksa. Ya aslında burada GTA 5'teki gibi namuslu bir şekilde taksiye binebilseydik abi, kusura bakma ama ben senin taksine binecektim. Ve sen şu an beni döveceksin galiba. Evet. Lan ne oluyor buna? Oğlum ya. Evet. Ayarlarıyla oynamışız. Kontrol ayarları, mouse ayarları. Start with mouse kapalı. Bu muydu? Evet buydu. Yani ben sevmiyorum. Ben fareyle kontrol etmeyi sevmiyorum arabayı. Onun için. Kamera bana kalırsa daha rahat. Patır patır. Tekerle, patlak tekerle iyi sürdüm yine ben ya. Düşünün de benim sürüşümü. Türkçe ama iyi oldu mu olmadı mı onunla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Atarsanız sevinirim tabii ki. Sweet'in kızı. Aslında var ya, bir silah ilesine izin verseydiniz iyi olurdu. La. Boş ver bunu. Araba pert oldu. Ha, eğer parçaya ihtiyacın olursa Emmett'in yerine git. Emmett'tan silah alak mı? Ne diyorsunuz? Ya lanet olsun polis. Aynasızlar peşimizde. Bak Sweet ölüyor. Ölüyor ve ben şu an silahçıyı bulamıyorum. Nerede bu silahçı? Lan ben Emmett'inizin de sizin de var ya. Silah lazım bana Emmett. Oğlum bu muydu lan silahın? Vereceğin silahı. Emmett'ta başka silah yok mu ya? Sırf tabanca. Ama Nation'ı falan açsaydık iyi olurdu. Direkt alırdık bir AK-47, bitirirdik işi. Veya bir M249. Neyse şöyle arkadan dalalım.
Mekan basar. Tamam, mermimiz bitti, harika. Ben de bunu bekliyordum. Ya abi, ölmemem gerek. Niye ölüyorum ben? Ne yapsam? Nasıl geçsem ben bu görevi ya? Ben o göreve girmeyeceğim. Bu sefer ben o görevi almayacağım. Gideceğim Bıksım Okun yanına. Gideceğim. Diyeceğim bana bu görevi ver. Freddy'yi yakalayacağım. Anasını, avradını, soyunu, sopunu geberteceğim. Bu iş bitecek. Ya da ben o görevi geçeceğim. Videoyu keseceğim. Oradan devam edeceğim artık. Neyse olsun yani. Vallahi yani ben uğraşmak zorunda mıyım? Bu inşallah budur. Sesi açalım çünkü ben videoda fark ettim ki ses yani çok gelmiyor size sanıyorum. Onun için biraz sesi açtık. Freddy. Geldim Freddy. Geldim Freddy. Freddy. Şimdi bizim bunu geçmemiz gerek. Evet. Yes. Pardon. 2'ye basıyorum ben de, ne alakaysa. Evet. En tav olduğum görev. Oh yeah, chase me. Duymaktan yoruldum şu şeyi ya. Zaten yanımızdaki dangalak vuramıyor. Hadi basmıyor motor. Basmıyor bu motor. Allah. Vur la. Oğlum vuramıyor adam. Allah senin belanı versin CJ. Allah senin belanı versin. Yemin ediyorum senin belanı versin. En iyisi şuradan gidelim. Belki önünü kestik ya. Yuh ananı. Anan yani. Harbi anan. Bin Allah'ım. Ya gerçekten ben bu görevden nefret ediyorum. Allah senin belanı versin Freddy. Gerçekten yani olmadı. Ben şu yanımızdaki şerefsizi hile çıkmış ya. Ben diyorum niye polis arabasındayım. Kusura bakmayın. Ufak bir hile baştan beri açıkmış. Ben bir ara oldu işte öyle bir şeyler. Neyse gidelim. Polis arabasını da yolda buldum. Baktım polis birinin peşinde. Ben de açık buldum. Aldım kaçırdım. Polis de gelmedi şans eseri. Şimdi tek yapmamız gereken şu sarı noktaya, sarı kareye, yere gitmek yani. Çünkü benim ömrüm çürüdü. Benim ömrümden ömür gitti. Adam benim anamı ağlattı yani. Patır putur. Kaç videodur bu sattığımın oğluyla uğraşıyorum. Lanet Freddy. Yine geçemedik. Yardım et CJ. Bölüm bölüm gördüğünüz üzere geçmeye çalıştık. Sonunda tabi uzman sürüş yeteneğim konuştu bu sefer. Sonra yo yo hadi gidelim. Allah senin belanı versin Ogloç. Ben şimdi boşu boşuna mı geldim Allah'ın belası? Hı? Kesinlikle polislik görevi oyunda yapamıyorum çünkü çok zor. Yani Vice City falan olsa veya GTA San GTA 5 olsa yapardım ama arkadaşlar dediğim gibi çok yakın zamanda şu bilgisayarımı bir hallettikten sonra GTA 5 çekeceğim. GTA 5 modlu, modsuz, görev, her şey var. İstediğiniz her şeyi çekeceğim. Online çekeceğim falan. Evet. Harika. Polise çarptık. Ya polis abi peşimi bırak. Yemin ediyorum bir şey yapmadım ya. Bak ben namussuz şerefli bir insanım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Sadece çarptım sana, ben çok imanlı, çok itikadli bir insanım. Kurban olduğum bak. Ne oldu? 4 kere haca gittik geldik. Anadolu'ya yazmış. Lütfen peşimi bırakın. İstirham ediyorum. Allah için bırak la. Her neyse, polis bizi tutana kadar biz görevi almış oluruz. Big Smoke'un yanına gelmiş oluruz falan filan. Oğlum bunlar nereden geldi lan? Koşan köpek. Koşan köpek. Big Smoke'un arabasına bin. Bu Big Smoke da hep karı gibi yanımızda duruyor. Şimdi nereye gideceğiz? Buluşma. Silah milah diyor ama herhalde mevzu çıkacak. Yavşak. Aman kolumun şişkosu. Duydunuz mu? Sadece arabaya binmek istiyormuş. Senin de ananı sikeyim Big Smoke. Oğlum ne oluyor la bu arabaya? Ha, çete elemanlarını takip et, öldürme. Ama takip et, tamam. Bana uyar. Süper sprint yapalım. Abimizin de dediği gibi. Süper sprint. Onu takip et, vurma. Vurmayacağım zaten de. Sadece şunu bir takip etsem. Ya yavrum kaçma ya. You got a problem? Yok be abi. Ne problemi yani? Ben sizin çetenize katılmak istiyorum. Beni de alır mısınız? Dur, sadece konuşmak istiyorum. Beni de çetenize alın ne olur. Allah rızası için. Abi alsanız Allah göreve. Bu niye böyle değişik değişik yerlere gidiyor? Niye değişik yerlere gidiyorsun? Atar atar gidere gider. Biz de atarız onlara. Ah. Takip et diyor. Vay anam. Atla. Direkt bir araba alalım. Şimdi polis peşimizde, tamam. Müthiş oldu ya, ben bayıldım. Şu an harika oldu görev. Arap saçına döndü. Arap saçına dönen görevlere bayılırım. En büyük favorim. Yani gerçekten şu an böyle bir karmaşanın içine girdiğim için mutluyum. Bir de siz eksiktiniz abi, harika oldu. Evet. Evet, kaçma gel. Ya Big Smoke nasıl ölüyor ya? Big Smoke nasıl ölüyor? Big Smoke nasıl ölüyor? Ben anlamıyorum. Big Smoke nasıl ölüyor lan? Asshole shit. Tamam al asshole. Anan. Ya bıktım, yemin ediyorum bıktım ben bu Big Smoke'un ölmesinden. Dombili yemiş yemiş. Sıçmamış amına kolumun evladı ya. Ben o Glock'un yanına gidiyorum. Bıktım ben bu Big Smoke'tan. Dombili. Amına kolumun evladı. 2 mermide ölüyor ya. Burada ölmesi gereken benim canım yaralandı yani. Öldüm şu an ben. Allah Allah. Dombili yavşak şişko. Annesiz. Arabadan sesler geliyor. Hararet yapıyor galiba. Biz en iyisi şöyle illegal yollardan gidelim. Hop. Öleceğim öleceğim. Süper sprint. Süper sprint yapmayı bayılırım. Sen de bayılır mısın? Biliyorum şu an içinizden bu yavşak neden böyle GTA San Andreas görevlerini yapamıyor falan filan. Ben de anlayamadım. Neden bu görevleri yapamıyorum falan filan. Gerçekten bu görevler
bana fazla geliyor. Ki ben GTA 5'i bile ben bitirmedim yani, düşünün. Ben GTA Türk'ü bile bitirmedim ya, öyle düşünüyorum da hakikaten hiçbir GTA'yı bitiremedim. Hani çocukluğumuzun efsanesi GTA Türk, GTA Vice, hiçbirini bitiremedim ben, düşünüyorum da. Ulan bir insan bu kadar mı çaresiz olur la? Ne alakası var yani, bir insan en azından bir GTA Vice falan bitirir yani. Allah benim belamı versin, öncelikle öyle diyorum. Bu sefer de yapamazsam haykıracağım. İnşallah doğru gelmişiz. Ulan. Ne yapsak la, çete savaşı mı çağırsak? Sadece konuşacağım. Bir bakayım şu bayanla bir konuşalım. Ne, kavga mı istiyorsunuz la siz? Siz kimsiniz oğlum? Siz Dallas'sanız ben de Grove Street'im oğlum. Siz kimsiniz oğlum? Canımı bitirdiniz Allah'ın belaları. Evet, öleceğim o kez. Sadece konuşmak istedim seninle. Ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun la benden? Sana come on dedim. Gelir misin? Acaba canımızın arttırabileceğimiz bir yer yok mu? Hastane. Sonuçta hastane gibi yerler bunun için var. Neyse brother, ben gideyim en iyisi. 18:51 daha var. Hastane ne taraftaydı ya? Şu an bu Los Santos'un haritasını anlamıyorum. Nerede bu hastane? Hospital yazılması gerek de. Hospital. Evet, bulamadım, boş ver. Gebereyim daha iyi. Var, öldürsün biri beni. Kendimi arabanın önüne atacağım. Bir arabanın önüne beni ezecek bir araba. O. Polis. Tamam, vur beni polis abi, vur. Vur. Tutuklusun. Ama polisten ne istiyor bu? Ne zaman ki bir aranma seviyen olursa peşinde seni yakalamak için polisler olacak. Eyvallah. Olsun bakalım. Silahları da verdik doğru ya. Sinim bozuldu. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitiriyorum. En azından Freddy'yi geçtik. Diğer bölümde birkaç görev de yapacağım. Kendime çok güveniyorum. Yani anlamıyorum ben niye bu görevleri yapamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz alttan likelamayı unutmayın. Yani devamlı gelmesini istiyorsanız sağ altta çıkan abone ol butonuna tıklayarak bana yardımcı olabilirsiniz ve sol alttaki önceki butona tıklayarak diğer GTA San Andreas serimize gidebilirsiniz. Happy Wheels serimiz devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.